Tè-ngatè, mangkèn. Sè andi' potta kellas 3 SMA, otabâ andi' ponakan, otabâ andi' kompoy kellas 3 SMA, jhâman mangkèn tè-ngatè. Jember nèka bâdâ kalompo' dhât-ngodâdhân kumpul di tengah-tengah kota. Ngartè bhâsa Indonesia? Kumpul di tengah-tengah kota dalam rangka menunggu kelulusan sekolah. Begitu abâ'na lulus sekolah, na'-kana' panèka bânnè sujud syukur, Bu, bânnè. Tapè na'-kana' nèka pesta minum-minuman keras. Hati-hati. Sampèyan ta' onèng selaku wali murid, ghuruna ta' onèng, jhâ' na'-kana' SMA sè lulus panèka begitu mendengar lulus sekolah, pesta minum-minuman keras, narkoba, sabu-sabu. Tao-tao jam 11 malam, pokol 11 malem, Bu, nèng-onèng na'-kana' panèka dalam keadaan teler. Dalam keadaan teler jam 11 malam, na'-kana' panèka molè ka dâlemma, ka compo'na molè. Tatapè begitu molè na'-kana' dâpa' ka romana, bânnè langsung tèdung. Ternyata na'-kana' panèka maso' dâ' kamar èbhu'na. Èbhu'na sè parappa'na tèdung ngèddhâ. Dia berpakaian topeng ala ninja, pisau di depan tangan, menggertak èbhu'na sè parappa'na tèdung ngèddhâ pokol 11 malem. Todhi' èsabâ' ka lè'èrra. So na'-kana' sè lulus sekolah. Dia membentak èbhu'na sè parappa'na tèdung, todhi' èsabâ' ka lè'èrra, Pa'. Èbentak bân na'-kana' panèka, "Ibu, bangun, Ibu! Mana uang? Mana perhiasan?" Sang ibu kaget, ngejjhit sè rèng towa binè'. Dia bangun dari tidurnya jam 11 malam, tahu-tahu di depan kamarnya sudah ada sosok tubuh tinggi besar dengan berpakaian topeng ala ninja, pisau di depan tangan, menggertak èbhu'na sè parappa'na tèdung ngèddhâ. "Mana uang? Mana perhiasan?" Ngejjhit sè rèng towa binè' panèka, wajahnya pucat. Kenapa? Nyawa taruhannya. Terpaksa so èbhu'na kalongnga èbâghi, ghellângnga èbâghi, antangnga èbâghi, pèssè sè nèng lomarèna èkala' so na'-kana' panèka. Na'-kana' ngala' perhiasan èbhu so pèssèna, panèka gara-gara efek minum-minuman keras, efek sabu-sabu, efek narkoba. Na'-kana' ghellâ' panèka melihat ibu yang tidur itu sudah seperti melihat pacarnya sendiri. Dan dia menggertak sekali lagi, "Tolong Ibu, buka baju satu-satu." Èbhu'na èbentak, Pa', todhi' èsabâ' ka lè'èrra, sambi ngoca' na'-kana' panèka, "Tolong Ibu, buka baju satu-satu." Efek daripada minum-minuman keras. Dia melihat ibu yang tidur seperti pacarnya sendiri, sehingga dia agertak. Marè ngoca', "Mana uang, mana perhiasan?" Setelah itu, dia menggertak lagi, "Tolong Ibu, buka baju satu-satu." Air mata keluar tanpa terasa dari sang ibu. Keringat dingin bercucuran. Kenapa? Rasa takut karena nyawa taruhannya. Terpaksa so èbhu'na panèka kalambhina èbukka', errohna èbukka', sampè' sang ibu ini telanjang bulat. Setelah itu diperkosa oleh anak ini secara bertingkat. Dosa apa yang harus menimpa na'-kana' panèka? Begitu na'-kana' panèka puas ngambil perhiasan, memperkosa sang ibu, na'-kana' panèka lari, loncat lewat jendela, untung sang ibu berteriak. Maka ditangkaplah anak ini oleh keamanan. Apa yang terjadi? Begitu dibuka topeng ala ninjanya, ternyata yang mengambil harta perhiasan dan memperkosa ibu itu adalah anak kandungnya sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara ghi' tadâ' sè ajâwâb nèka, ghi. Ngèrèng, Bu, pasampak, Bu, ghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakè'an bân dhâ'ennan, karè ibu-ibu sè è budi ghi' ta' ajâwâb, Bu, ghi. Èolènga polè, so ghulâ. So ghulâ èdu'aaghiyâ bapa'-bapa' sè ajâwâb salam marèna, èdu'aaghiyâ so ghulâ. Moghâ-moghâ maso'a sowarghâ kabbhi. Amin. Amin. Ibu-ibu sè ajâwâb salam, èdu'aaghi ghi' so ghulâ. Moghâ-moghâ maso'a sowarghâ kabbhi. Amin. Ibu-ibu sè ta' jâwâb salam, èdu'aaghi ghi' so ghulâ. Ghi? Èdu'aaghiyâ, sènga' ibu-ibu sè ta' jâwâb salam marèna otabâ pangajiyân molaè acaca dhibi', so ghulâ èdu'aaghi, moghâ-moghâ ghu'-lagghu' lakèna abinèya polè. Amin. Wah, mon pa'-bapa'an jhâ' jâwâb. Torè terro abinèya polè napa bhunten lakèna? Terro. Ibu-ibu, bânnè sampèyan, Ma. Terro abinèya polè napa bhunten lakèna? Mon ta' terro, jâwâb salam marèna ghi. Sènga' lè. Ajhânjhi sampèyan nèka. Rasulullah ka'dinto adhâbu, "È dimma tang ommat apolong 40 orèng, maka satu diangkat sebagai waliullah dan doanya tidak akan pernah ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Sampèyan ajhânjhi ghi' bhuru ghi? Ajâwâbbhâ kalabân sampak, ngajhi ta' ollè acaca'an. Sènga' ghu'-lagghu' lakèna abinè polè. Yu, lèngghi, ngèrèng. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nambuwi ko'-tako' sampèyan. Ngèrèng pon è mola'na. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi manna alaina bifadlihil amim. Idz manna alaina bi Muhammadin afdhalul khalqi fahadana ila dinil haq was siratil mustaqim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Korang ranyèng, Bu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para alim, para kiyaè, para ghuru sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, kong-langkong dâ' sè molja, ghuru bâdhân kaulâ sareng ghuruna panjhennengngan sadhâjâ, pangasuh Yayasan Pondok Pesantren Asy-Syafi'iyah Tambru, Syaikhinal Kiram Kyai Haji Ahmad Bustami sè sanget bâdhân kaulâ ta'ati fatwaèpon. Pejabat pemerintah, baik sipil maupun TNI Polri, kong-langkong dâ' ka Bapak Camat sè sanget bâdhân kaulâ hormati, kepala desa bân parangkatèpon sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, jhughânan dâ' ka wali santri, lakè' bân binè' sè hadir è tempat ka'dinto sè sanget bâdhân kaulâ hormatin. Jhâ' acaca ghâllu, Lè'. Sakejjhâ'. Biyasana ka'dinto mon pangajiyân sampè' sanapar jhâm, Ma'? Oh, 4 jhâm. Bhunten, ghulâ tako' lanjhâng ghâllu, tako' sakonè' ghâllu, Ma'. Sabellun ghulâ molaè, parlo atanya, biyasana mon pangajiyân nèng ka'dinto sampè' sanapa jhâm? Sajjhâm, ghi? Sanggup sampè' sajjhâm? Mangkèn ampon kol 11, berarti kol 12 lobâr, ghi? Manabi ibu-ibu sanapa jhâm kowat, Bu? Nah? 2 jhâm. Oh, kala sampèyan, Pak, ghi. Pa'-bapa' sajjhâm, so ghulâ èdu'aaghi, mudah-mudahan penghuni surga Allah. Amin. Ibu-ibu kowatta sanapa jhâm? 2 jam. Kala sampèyan, ya. Moghâ-moghâ maso'a sowarghâ kabbhi. Amin. Mon nyongngo' orkes sanapa jhâm? Nyongngo' lodrok sanapa jhâm? Lihat di televisi ada acara Akademi Dangdut sanapa jhâm? Nah, sampè' kol 12 kan, ghi? Berarti dari jam 6 sampai jam 12, berarti 6 jam. Berarti neng ka'ento nèka pangajiân ghi' kala maso' Akademi Dangdut, ngghi. Mon panjhennengngan terro maso'a sowarghâ Allah, ngèrèng pangajiân è arè mangkèn ta' ollè kala so dangdut, ngghi. Ta' ollè kala so orkes, ta' ollè kala maso ludruk. Mon ludruk orkes Akademi Dangdut sampè' 6 jam, maka pangajiân è arè mangkèn neng ka'dinto kodhu sampè' 7 jam. Sanggup sampè' 7 jam? Sanggup? Oh, sanggup, jhâ' lampèyan. Apa mon 7 jam sampè' kol 6, ma' dhâggi'? Pon, sènè kembali lagi. Para bapa' bân para èbhu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Yang kedua, èdingngaghi lè'-alè' wisudawan rèya. Èdingngaghi, mon ta' èdingngaghi, bân ghu'-lagghu' abhâkalan burung, bân. Adhâpun ma' kaè ghellâ' ghun karo kalowaran sakola, kabhuru sè alakè, yâ. He? Sènga' mon acaca pangajiân, burung bân makè abhâkalan, yâ. Arè polè. Mon acaca karebbhâ dhibi', dhâggi' marè pangajiân mècrèt. Ngartè, Lè'? Yâ. Yang kedua, para bapa' bân para èbhu. Nah, kaulâ kodhu majeng nèka. Soalla sound system dhep-dheppan, ma' nèka mental nèka. Empèyan mon bâdâ acara, sound system sabâ' è adâ', ngghi. Addhep dâ' hadirin. Mon addhep sapanèka, kaulâ ngoca' ghi' buru metto ka'issa, ngghi. Mental nèka. Yang kedua, panjhennengngan selaku wali santri, èdingngaghi, Bu, hei. Kodhu bangga, kodhu pèrak, andi' potra-potrè èpasakola neng Lembaga Pendidikan Asy-Syafi'iyah Tampro panèka. Kodhu pèrak, kodhu bangga, andi' potra-potrè èpasakola neng Lembaga Pendidikan Pondok Pesantren Asy-Syafi'iyah Tampro ka'dinto. Ma' saka'dinto kèyaè ma' kodhu pèrak. Nèka buktè. Ternyata neng Pondok Pesantren Asy-Syafi'iyah Tampro ka'dinto sè èkarènaè sareng kèyaè, sareng pangasuh, bânnè ghun pottrana sampèyan malolo, ma'. Bhunten. Tatapèna wali santri jhughânan èkarènaè akadhi mangkèn bânnè. Nèka nomer tong, panjhennengngan kodhu pèrak, anapa? Sè èkarènaè sareng lembaga pendidikan neng ka'dinto ternyata bukan cuma potra-pottrana sampèyan, wali santri juga èkarènaè. Buktèna sampèyan diundang neng ka'dinto. Manfaatta ponapa diundang ka'dinto? Nèka sè penting è dâlem acara haflatul imtihan. Rasul mengatakan, "Man intaqala yata'allamu ilman, ghufira lahu qabla an yakhtuwa." Ah, panèka sè penting. Intina nèka ghun malem, anu, arè mangkèn bânnè. Laènna nèka èngghi penting, ta' patè penting. Ngghi? Wisuda penting, cuman pentingan sapanèka. Karena abâ' odi' bânnè cuma ghun è dhunnya, tapè akhèrat nanti yang akan kekal abadi. Bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan. Tujuannya apa? Masuk surga yang penuh dengan kenikmatan Allah. Amin ya rabbal alamin. Kadhi ponapa dhâbuèpon Rasulullah? Baginda Nabi mengatakan, "Man intaqala yata'allamu ilman, ghufira lahu qabla an yakhtuwa." Intina. Nèka kodhu pèrak. Ponapa panèka artèna? "Man intaqala yata'allamu ilman." Sapa-sapa tang ommat jârèya, can Rasulullah, sè ngallè dâri dâlemma, akadhi mangkèn sampèyan sareng ghulâ nèka ngallè dâri dâlemma, ghi? Untuk ponapa? Menghadiri acara wisuda potra-potrana sampèyan yang dikemas dengan acara pengajian, maka baginda Nabi mengatakan, "Sapa tang ommat sè ngallè dâri dâlemma, akompol dalam rangka ponapa? Yata'allamu ilman, kaangghuy ngajhi èlmona Allah, ghufira lahu qabla an yakhtuwa." Maka bhâkal èsapora sadhâjâna dhusana tang ommat jârèya qabla an yakhtuwa, sabellun atèndhâk pon èsapora bân Allah. Amin. Ampon tadâ' dhusana kabbhi panèka, Ma'. Korang dâ' remma kèyaè-kèyaè para ustad sè neng ka'anto. Mangkana panjhennengngan panèka kodhu bangga andi' pottra è sabâ' lembaga pendidikan ka'dinto, tatkala mengadakan acara wisuda, èkemmas dengan acara pengajian agama, sè wali santri diundang. Kaangghuy ponapa? Malobâr dhusana ghuru sareng sampèyan. Coman saratta sèttong, Ma', ghi. Dhâbuna Rasulullah, orèng sè hadir ka pangajiân, sè ollè ghânjhârân lobâr dhusana sabellunna atèndhâk, mon hadir ka pangajiân, orèng panèka sampè' lobâr. Sampè' hadir ka pangajiân, jhâ' acaca, hadir ka pangajiân, jhâ' tèdung. Misal saka'dinto, Kèyaè, bâdâ orèng hadir ka pangajiân ngantok, ngantok sapanèka ghi. Otabâ acaca karebbhâ dhibi'. Kèyaè adhâbu, sè èpadâpa' ayat-ayat Allah lè ta' èkèdingngaghi, sè èpadâpa' hadis-hadis sabda Nabi lè ta' èkèdingngaghi, parlo acaca dhibi'. Otabâ molè kaadâ'. Nèka dhâbuèpon è dhâlem kètab Daqaiqul Akhbar èterrangngaghi, orèng sè hadir ka pangajiân, pas orèng jârèya ngantok, otabâ acaca dhibi', lebbi-lebbi pas molè kaadâ', maka orèng jârèya parappa'na èoker buri'in sareng sètan walhân. Ngartè, empèyan? Buri'in, ma' èoker, ma'. Abâ jhâ' la buri', ma' èoker. Ghellâ' ta' ghellâ'? Ghellâ'. Mangkana marèna mon bâdâ bu-ibu acaca dhibi', ta' osa teggor, Bu, ghi. Ghânèka buri'in parappa'na èoker bân sètan walhân. Sèra sètan walhân panèka? Sètan walhân nèka budhun sètan sè ètugasaghi aghânggu ka rèng ngajhi kaangghuy èkèbâ ka naraka Allah. Paham? Paham? Bu, paham, Bu? Sènga' jhâ' acaca dhibi' empèyan. Kaulâ manjheng pon mangkèn, ghi. Jhâ' sakèng nèka bâdâ sound control nyaman, ghi. Sowara mental, Ma'. Èdingngaghi èoker so sètan walhân. Ta' osa teggor ghânèka, ghi. Sètan napa? Adu, la ta' tao. Sètan napa, Bu? Walhân. Berarti misal empèyan andi' ana', jhâ' nyamaè Muhammad Walhân. Ghânèka budhu'en sètan. Nèka polana ca' Arab. Sapa nyamana pottrana bâ'na? Muhammad Walhân. Budhu'en sètan ghânèka, ghi. Ayo, pon kembali. Lho, sanèka nèka, ghi. Ah, nèka bâdâ aèngnga nèka. Sè rèpot nèka ghulâ pernah acaramah, bânnè ghun aèng, Ma'. Bâdâ apel, bâdâ kalèngkèng, ghi, bâdâ anggur. Enten bânnè nyèngghung nèka ghulâ nyemprot sakonè', ghi. Tapè masa' ghulâ apidato soro ngèkkè' apel kan sapanèka, sè pentèng aèng, ghi. Lanjut kembali. Yang ketiga, parlo èkaghâli sareng panjhennengngan sadhâjâ, panjhennengngan selaku wali santri. Kodhu pèrak andi' pottra-pottrè èsabâ' lembaga pendidikan ka'dinto, karena tidak semua lembaga pendidikan nèka mabâdâ acara haflatul imtihan. Tidak semua. Manabi neng ka'dinto èwisuda pas nangghâ' pangajiân. Manabi neng è Jember, nèka pangalaman 3 tahun yang lalu. Onèng Jember, empèyan? Ka'emma empèyan ngoca' onèng. Jember onèng, Bu? Jember nèka, ghi, malè onèng empèyan, èbâlâ'na, ghi. Èngghi ka bârâ' to bintang, deh, ghi. Pokokna ka bârâ' sanèka terros, ghi. Sampè' dâpa' ka Jember, la ghânèka Jember ghânèka, ghi. Nah, dhâddhi misal sampèyan saopama èntar ka Jember, lèbât to bintang, Kèyaè, iyâ la ka bârâ' terros, ghi. Terros sanèka, ghi. Mon ta' tèghâ dâpa' ka Jember, jhâ' ambu sampèyan. La mon dâpa' ghânèka Jember ghânèka, ghi. Di Jember, para bapak, 3 tahun yang lalu. Èdingngaghi, nèka conto. 3 taon sè è adâ' neng è kottha Jember, bâdâ na'-kana' lulus sakola. Lembaga pendidikanna ta' mabâdâ acara haflatul imtihan yang dikemas dengan acara pengajian. Tidak. Tidak semua lembaga pendidikan panèka begitu lulus sekolah, akhir tahun, mabâdâ acara nga' panèka, Ma'. Mangkana sampèyan kodhu pèrak. È kottha Jember nèka bâdâ na'-kana' kellas 3 SMA. Tè-ngatè, mangkèn. Sè andi' potta kellas 3 SMA, otabâ andi' ponakan, otabâ andi' kompoy kellas 3 SMA, jhâman mangkèn tè-ngatè, ghi. È kottha Jember nèka bâdâ kalompo' dât-ngodâdhân kumpul di tengah-tengah kota. Ngartè bhâsa Indonesia sampèyan, ghi? Anga-anga. Anga-anga, kan, ghi. Kaulâ bhâsa Indonesia malè alos, Ma'. Mon ca' Madhurâ nyellat ghâllu, Ma', ghi. Oke, nèka. È kottha Jember nèka bâdâ na'-kana' sakalompo' pemuda kellas 3 SMA akompol di tengah-tengah kota dalam rangka menunggu kelulusan sekolah. Begitu abâ'na lulus sekolah, na'-kana' panèka bânnè sujud syukur, Bu, bânnè. Nèka sebagai referensi, sebagai contoh, è kaandi' panjhennengngan selaku wali santri, selaku wali murid. Pas na'-kana' nèka dârina pèrak lulus sekolah, bânnè wisuda, bânnè. Ghi, bânnè. Sujud syukur, tidak. Tapè na'-kana' nèka pesta minum-minuman keras. Hati-hati. Sampèyan ta' onèng selaku wali murid, ghuruna ta' onèng, jhâ' na'-kana' SMA sè lulus panèka begitu mendengar lulus sekolah, pesta minum-minuman keras. Narkoba, sabu-sabu. Tao-tao jam 11 malam, kol 11 malem, Bu. Nèng-onèng na'-kana' panèka dalam keadaan teler, onèng teler, ya. Napa? Mabuk. Oh, jhâ' lerrèng dâjâ rèya. Dalam keadaan teler jam 11 malam, na'-kana' panèka molè ka dâlemma, ka compo'na molè. Tatapè begitu molè na'-kana' dâpa' ka romana, bânnè langsung tèdung. Ternyata na'-kana' panèka maso' dâ' kamar èbhu'na. Èbhu'na sè parappa'na tèdung ngeddhâ. Dia berpakaian topeng ala ninja, pisau di depan tangan, menggertak èbhu'na sè parappa'na tèdung ngeddhâ kol 11 malem. Todi' èsabâ' ka lè'èrra. So na'-kana' sè lulus sekolah. Dia membentak èbhu'na sè parappa'na tèdung, todi' èsabâ' ka lè'èrra, Pa'. Èbentak bân na'-kana' panèka, "Ibu, bangun, Ibu! Mana uang? Mana perhiasan?" Sang ibu kaget, ngejjhit sè rèng towa binè'. Dia bangun dari tidurnya jam 11 malam, tahu-tahu di depan kamarnya sudah ada sosok tubuh tinggi besar dengan berpakaian topeng ala ninja, pisau di depan tangan, menggertak èbhu'na sè parappa'na tèdung ngeddhâ. "Mana uang? Mana perhiasan?" Ngejjhit sè rèng towa binè' panèka, wajahnya pucat. Kenapa? Nyawa taruhannya. Terpaksa so èbhu'na kalongnga èbâghi. Ghellângnga èbâghi, antangnga èbâghi, pèssè sè nèng lomarèna èkala' so na'-kana' panèka. Na'-kana' ngala' perhiasan èbhu so pèssèna, panèka gara-gara efek minum-minuman keras, efek sabu-sabu, efek narkoba. Na'-kana' ghellâ' panèka melihat ibu yang tidur itu sudah seperti melihat pacarnya sendiri. Dan dia menggertak sekali lagi, "Tolong Ibu, buka baju satu-satu." Èbhu'na èbentak, Ma', todi' sabâ' ka lè'èrra, sambi ngoca' na'-kana' panèka, "Tolong Ibu, buka baju satu-satu." Efek daripada minum-minuman keras. Dia melihat ibu yang tidur seperti pacarnya sendiri, sehingga dia agertak. Marè ngoca', "Mana uang, mana perhiasan?" Setelah itu, dia menggertak lagi, "Tolong Ibu, buka baju satu-satu." Air mata keluar tanpa terasa dari sang ibu. Keringat dingin bercucuran. Kenapa? Rasa takut karena nyawa taruhannya. Terpaksa so èbhu'na panèka kalambhina èbukka', roga èbukka', sampè' sang ibu ini telanjang bulat. Setelah itu diperkosa oleh anak ini sehingga perceraikan. Dosa apa yang harus menimpa na'-kana' panèka? Begitu na'-kana' panèka puas ngambil perhiasan, memperkosa sang ibu, na'-kana' panèka lari, loncat lewat jendela, untung sang ibu berteriak. Maka ditangkaplah anak ini oleh keamanan. Apa yang terjadi? Begitu dibuka topeng ala ninjanya, ternyata yang mengambil harta perhiasan dan memperkosa ibu itu adalah anak kandungnya sendiri. Dosa apa yang harus menimpa na'-kana' panèka? Padahal baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah bersabda 14 abad yang lalu, kata Nabi, "Salasatun la yadkhulunal jannah wa la yanzuru ilaihim yaumal qiyamah, al-aqqu walidain, al-mar'atul mutarajjilah wad duyus," kata Nabi. He, para sahabat, èomommaghi bân Rasulullah. Mon tang ommat jârèya terro salamet dhunnya akhèrat, jauhi tiga perkara ini. Mon sampèyan terro salamet dhunnya akhèrat, Bu, jauhi tello perkara ini. Yang pertama, kata Nabi, "Al-aqqu walidain," jhâ' ngal-bângal ka rèng towa du. Kènga'è, jhâ' ngal-bângal ka rèng towa du. Apalagi memperkosa sang ibu kandung. Berani saja kepada kedua orang tua, la yadkhulunal jannah, tidak akan pernah masuk surga. Wa la yanzuru ilaihim yaumal qiyamah, bân bhâkal ta' èabâs bân Allah ghu'-lagghu' neng akhèrat. Paham, ghi? Bâdâ sè bângal ka rèng towana kanto. Ambuwi pong-pong ghi' ta' matè. Ngèdhing kopèngnga. Èdhingngaghi jârèya. Hi? Model nga' napa'a bhâi rèng towa? Oh, polana engko' la wisuda. Engko' andi' ijazah MA, Madrasah Aliyah. Tang eppa' so embu' ta' alako. Ghi' pènterran engko', jhâ' ngal-bângal, Lè'. Ngèdhing? Abâ' ta' nyongkè' èlong bâ'na. Toron. Lah, ècongkè'. Ya. Patoron cengngeng, ta' osa cengngeng. Èdhingngaghi. Bâca ghellâ', enten ta' anu nèka, ghulâ kèng ghun so, ghulâ èjhellingngaghi, ya oker terros. Masyaallah. Mon ajhelling ka ghulâ ta' napa, Ma'. Ghulâ wadhu-wadhu nèka, ghi. Ma' lècan ghulâ malè ta' patè acaca. Adhu, nyongkè' èlong. Remma, apa cita-citana bâ'na, Cong? Pon, kembali lagi. Orèng bângal ka rèng towa duwâ', la yadkhulunal jannah. Sanajjân ana'na lebbi pènter dâri eppa' so embu'na. Oh, pas sarjana dhâggi', S1, S2, eppa' so embu' ghun karo dhâddhi rèng majâng, jhâ' ngal-bângal, Pa'. Paham, ghi? Oh, abâ'na polana kaya, andi' mobil, bâh, eppa'na ro-soro, ya, Pa', dâ' enna', Pa', apa? Mobil assa'aghi. Abâ'na soghi, bâh, embu'na ro-soro, "Bu', engko' andi' tamoy, Bu'. Ghâbâyyaghi kopi, tadâ'aghi, Bu'." Kambun panèka. Bâdâ sè nga' nèka, ghi? Ambuwi pong-pong ghi' ta' matè. Ngèdhing? Anganga polè, anganga. Kembali lagi, jhâ' ngal-bângal ka rèng towa du. Ternyata dhâbuèpon Rasulullah ka'dinto. Duh, la, sabâ' kah? Sabâ', sabâ', sabâ'. La, la, jhâ' bherri' aèng. Pas rebbhu'ân aèng, pas ta' ngajhi rèya. Sabâ' ghâllu. Pelka'an engko', Lè', yâ. Bân ghun ju'-toju', engko' rèya wadhu-wadhuwân, yâ. Ah, yâ, kèdingngaghi, yâ. Sakejjhâ' ghun, palèng marèn lobâr, yâ. Ah, moga-moga dijadikan anak soleh dan soleha. Amin. Para wisudayan dijadikan oleh Allah anak yang berguna bagi bangsa dan negara. Amin. Bagi bangsa dan negara, amin. Berbakti kepada kedua orang tua, amin. Terutama dâ' aghâmana, amin. Jhâ' neggu' aèng, sabâ'. La marè du'aaghi mèngko. Ternyata kata baginda Nabi, Ma', sè ènyamaè rèng towa, pangkat dan derajatnya sama dengan kedua orang tua, ternyata bâdâ tello' polè. Jhâ' labân. Nomer tong, orang yang melahirkan kita, eppa' so embu' jhâ' sampè' labân. Model nga' apa'a bhâi eppa' so embu' jhâ' sampè'. Yang kedua, pangkat dan derajatnya sama dengan kedua orang tua, èngghi ka'dinto orang yang melahirkan istri kita atau orang yang melahirkan suami kita, mattowa ta' kennèng labân. Paham? Bâdâ sè mèsem, berarti pernah bângal ka mattowana. Bâdâ? Ambuwi. Ih? Ngèdhing, Bu? Jhâ' ngal-bângal ka mattowa. Ri'-bâri'na marè tellasan, è tèmor compo' ghulâ, Ma'. Bâdâ orèng binè', manto binè' bân mattowa binè' atokar, Ma'. Oh, bu, dhâddhi, Ma'. Ollè acarèta, ghi. Tellasan ghi' bhuru bânnè. Rammè atokar bânnè, sampè' tatangghâ kalowar kabbhi, Ma'. Pokok mon la manto binè' apolong so mattowa binè' sèttong roma, atokar malolo bânnè, ghi. Kènga'è nèka. Ternyata begitu tetangga akompol kabbhi, dukun lagghu' tellasan, yâ. Ternyata sè atokar mattowa binè' so manto binè'. Sè èkotokar ponapa? Ternyata ghun masalah cabbhi. Masya Allah, Ma'. Ghun masalah cabbhi dhi'-kèdhi'. Tatangghâ dâteng kabbhi, "Bâdâ apa rè, Embo'?" Pas ngoca' sè manto binè', "Jhâ' dâ' iyâ rè, Bu'. Engko' ghi' buru kol 12 rè, marè dhuhur, mellè cabbhi ka pasar kol paju engko'. Jhâ' la tellasan, tadâ' rèng ajhuwâl engko' kèng ghun terro cabbhi. Ollè sèngko' can dhibi' bi' engko' èkarojhâ'â cabbhi. Ding engko' ngala'a cabbhi temmo tadâ', èkakan bân tang embu' rè." Ya Allah, ghun karo masalah rèya can tatangghâ. Èkakan bân tang embu', sampè' mabellâ pèrèng manto bânnè. Jhâ' nyama embu', Ma', ngontap, Ma'. Adhu, Bhing. Ghun masalah cabbhi rèya bân nè'-kènè' èkakan ko' sakalèyan bân peggel, yâ. Apa jhâ' panas entar ka pasar? Iyâ, ghun cabbhi nè'-kènè', jhi. Èkakan sakalèyan bi' engko' bân peggel, engko', Bhing. Jhelling, yâ, lakèna bâ'na jiyâ sapa? Lakèna bâ'na sapa jiyâ? Engko', Bhing, sè ngandung. Wah, ngontap, Ma'. Engko' yang melahirkan. Engko' yang menyusui. Engko' sè masakola. Engko' sè manemmo lako lakèna bâ'na jiyâ. Ding la rajâ nga' rèya èkala' bâ'na. Makè sobâna èkakan, Bhing, bhender, è. Tang ana' jiyâ rajâna so cabbhi nga' rèya, rè. Engko' ta' peggel. Ngartè, yâ? Abâ' ghellâ'ân lambat, ghi? Engko' ghun ngakan cabbhina bân nè'-kènè', bân ngakan cabbhina tang ana' jiyâ rajâna sorè, yâ. Bhender, engko' ta' peggel, Bhing. Ma' ta' bân peggel. Bâ' ghellâ' ngartè, yâ? Cabbhi. Apa tidak calaèn? Embu', Ma', ngontap, Ma'. Ghun karo cabbhi nè'-kènè'. Tang ana' cabbhina rajâ sorè, yâ. Èkakan bhender engko' ta' peggel, Bhing. Ghun karo bân nga' rèya, ya Allah karim. Jhâ' ngal-bângal, ghi. Ma' lambat empèyan ghellâ', Lè'. Dhu, la, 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 èna' karèna, jhâ' cabbhi rajâ, cabbhi kènè' ngerasèn, yâ. Engko' ta' caca apa cabbhi. Mon jhâ' ghellâ', mon, bâbâ 17 taon. Lagi dingngaghi, dhi apa ro dâ' iyâ, yâ. Yang ketiga, kata Nabi, terros, ghi. Enten sakejjhâ', ghun onèng ghulâ jhâ' panas, ghi. Sè nomer tello', dhâbunaèpon Rasulullah, pangkat dan derajatnya sama dengan kedua orang tua. Ternyata sè nomer tello' panèka ghuru ngajhi, ta' kennèng labân. Akadhi para kèyaè, para ibu nyai, para ustad, para ustadzah, jhâ' sampè' la. Anapa ma' sè ka'dinto? Karna sè mapènter pottrana sampèyan sè èwisuda bân-kèn panèka parantarana kèyaè, parantarana bu nyai, parantarana ustad, parantarana ustadzah. Sampè' pottra-pottrana ghulâ sareng sampèyan nèka pinter budi pekertinya, agamanya pinter, pendidikan umumnya pinter. Kenapa? Sabâb para ghuru, jhâ' bân-labân, Ma'. Toro' andi' ana' soleh bân soleha, sampèyan. Sanapa bâjâna kanto' bân bulân? Bân bulân sanapa bâjâna kanto'? Abâ' la ta' nyaot. 10.000. 30. 10. Sabulân 30. Terro andi' ana' soleh bân soleha. Adhu, jhâ' cerrè'na sampèyan, Bu'. Ca'èpon rèng Madhurâ, ciri-cirina rèng cerrè' jârèya buri'na celleng. Malè ngartè nèka mon ca' Madhurâ. Buri'na, masa' nèng 30.000 sabulân? Mon ta' parcajâ sampèyan palèman marèna, ghi, bu-ibu nè, pas rowa kaca. Congngo' buri'na. Mon celleng cerrè' sampèyan. Ghi. Ta' manglo, tan ustad ros-koros can ghuli, ghi. Cè' 30.000. Nah? Diet. Kènè' serrè ros-koros, bâdâ tolèsanna papan lu'-bilu'. Tolèsan Arab ma' bilu' panèka, Ustad, èngghi cè' rèng ghi' ta' nyegghel ngajhâr morèd. Kènè' serrè ghi. Kaulâ andi' ponakan kaulâ. È Sorbhâjâ, pottrana Kè Mujahid Ansori. Panèka sè terro andi' ana' soleh bân soleha. Sè terro andi' ana' soleh bân soleha, Ponakan ghulâ nèka èpamaso' TK Al-Hikmah Surabaya. TK, TK. Bânnè madrasah diniyah, bânnè sanawiyah, bânnè aliyah. TK. Palèng maju sa-Sorbhâjâ nèka nyamana TK Al-Hikmah. Ternyata uang pendaftaranna malolo, terro maso'a TK panèka 15 juta. Aku. 15, kanto pendaftaranna sanapa? Aduh. Sè terro andi' ana' soleh bân soleha, 15 juta, ghi' ta' nemmo bangku panèka. Kenapa? Pingin anaknya menjadi anak soleh dan soleha. Berani mengeluarkan orang banyak demi anak sè bhâkal adu'aaghi rèng towa. Ampon, mon ta' andi' paket HP, paket tadâ', pulsana tadâ', mellè jhâr-jhâr sanèka. Sementara ana' 30.000. Bâjârna bân bulân ternyata 950.000. TK. Ghi, coman ghulâ atanya fasilitas. Ma' cè' larang, apa fasilitas jârèya? Ternyata, Ma', na'-kana' TK ka'issa, mon maso'a kellas, ghi' èpabâris ghâllu. Èpabâris. Begitu maso' na'-kana' ghân sèttong, maso' langsung èberri'i susu, èberri'i rotè. Maso' susu, rotè. Maso' susu, rotè. Begitu toju' kabbhi susu bân rotèna, sabellun molaè pangajhârân panèka soro dhâ'âr ghâllu, soro ènom. Molèna sorè èberri' susu soro rotè. Begitu na'-kana' maso' sakola'an panèka sehat. Molè dhâri sakola'an, kenapa? Maso' èberri' susu soro, neng kanto maso' ollè napa? Adâ. Dhâddhi begitu maso' lèca', molèna kèta ya, empèyan. Pas terro andi' ana' soleh bân soleha, empèyan, ghi? Itu èpakon jhâ' ngal-bângal ka, terutama ghuru ngajhi. Akadhiyâ nga' ghellâ' wisuda dipanggil. Wisuda, wisudawan terbaik, otabâ kadhâng-kadhâng è dhâlem acara haflatul imtihan ghi' bâdâ juara siswa teladan. Bâdâ ghi? Biyasana sapanèka. Sèra sè èpanggil panèka? Bânnè ghuruna, Pa'. Èomommaghi maso' MC. Juara siswa teladan, jhâ' la MC sowarana man-manyaman, ya. Siswa teladan adalah, lha nèka ta' dhuli sebbhut, Pa', ghi' musik, jreng, ghi. Dia adalah, karè nantos sampèyan. Dhâddhi musik ollè jreng, ghi ta' lemmar panèka, ghi. Sampè' tello kalè, dia adalah, cokop ghân dia adalah malolo, ghi. Sampèyan èpanganget terros, ghi. Jhâ' dâ' remma rep-karebbhâ jhân ghulâ, ghi. Marè panèka sè èsebbhut bânnè na'-kana', Ma'. Rumahnya 200 meter dari tempat lembaga ini. Èpalèng-lèng polè, ghi. Dia adalah putra pasangan yang sangat romantis, padahal pa' sombuna tokar malolo jhân sènè. Èkoca' romantis so MC panèka. Pas ghi' èsebbhut bânnè na'-kana'an, dia adalah polè putra dari Bapak Haji Abdurrahman dan Ibu Siti Kiptiah. Nah, pas èsebbhut kepada kedua orang tua, silakan naik ke atas pentas. Tinggal ongghâ ka attas, pas eppa'na sombun sè ngennèng juara ana'na, pas ajhâlân lèma ta' tolè, Ma'. Wah, ajhâlân tang ana' pènter, lèma ta', dhu sèrè sè mapènter ghânèka. Mon bânnè parantara ustad bân ustadhâ, kèyaè bân bu' nyaè, pas merasa dirinya, "Anak saya juara satu lomba siswa teladan, anak saya." Pas ta' atolè entar ka panggung, Ma'. Lèma ta' tolè, jun makajunjun, dâ' emma'a. Èteggor so kancana, "Ka', ana'na bâ'na pènter, martung." Pas ghi' ngoca', Ma', "Wah, lakar dâri tas-attas sè lakar la pènter." Dhu sè pènter kèyaè, ustad, Ma'. Pas ghi' ngoca', "Lakar ta' ngennèng dâri tas-attas, so, lakar la tor pènter kabbhi." Cèthagghâ bungkol jiyâ ghulâ nè. Bân jhâ' ngajinya baik, Cara baca Al-Qur'an baik, suaranya, makhrajul hurufnya sangat baik sekali. Pas ghi' ngoca', "Ajiyâ la karena ron ka majâdin sè bâdâ Jember." Dhu majâdin la matè, Ma'. Insyaallah. Ma' bâdâ ghellâ' laèn, Ma'. Dhâddhi ta' ollè bân-labân, ghi? Paham, Lè'? Alè' dhing la sukses, yâ? Kèngè'è ghuruna, Lè'. Bân akuliah dâ' emma kèngè'è. Ngartè, Lè', yâ? Ghi, jhâ' ghun ngèngè'è malolo, cabis kèyaè jiyâ. Abâ' aghellâ', nyongkè' polè. Sabâ. Dula. Enjâ' bâdâ apa, manis pola, yâ. Mon anu ènom jiyâ biyasa naccèn, yâ. Adhu, aghellâ' enga' lambâ'. Itu yang pertama. Karè duwâ', ta' napa èterrossaghi, ghi. Kata Rasulullah, "Jikalau umatku pingin selamat dunia akhirat, jauhi tiga perkara. Satu, al-aqqu walidain." Jhâ' ngal-bângal ka rèng towa, du. Tamaso' ka matto, tamaso' ka ghuru. Yang kedua, kata Nabi, orèng sè ta' kèra bhâkal maso' ka sowarghâ, al-mar'atul mutarajjilah. Orèng binè' sè kè' malakè' bân orèng lakè' sè mè' mabinè'. Mon lakè' palakè', Ma', ghi? Binè' pabinè'. Kadhâng kè' lakè' pahantèngan, Ma'. Bâdâ, ghi? Kabâlâ soro ambu ta' maso' sowarghâ, kowa. Antèngan rè angghuy rèng binè'. Ambu pas wat-magawat. Pas antèngan. Kadhâng mon tellasan, pas entar ka kottha, ka Mekkasân, pas nompa' sepeda motor areng-bhâreng, abu, ghâjâ' potong na' obun na'-kana' lakè', Ma'. Pas èpacarapat, crat. Ghi, bâdâ kan, ghi? Pas kanto èpaceppak, yâ, crat. Marè sanèka, pas bâdâ sangghâr tabing è attas. Marè cangghâr tabing, ada buntut tikus di belakang. Mau ke mana? Nah? Abâ' dhing èteggor so' eppa'an, Cong. Ma' model nga' rèya bân kalowaran pondhuk. Dhing la akuliyah ka Sorbhâjâ, ka Malang, ka Yogyakarta. Ma' pas aobâ bân dhing la dâteng. Alumni pondhuk pesantren dhing la akuliyah, pas aobâ, Ma'. Sè biyasana ajum'at asarongan, la ta' endâ' asarongan. Biyasana abhâjâng kocca'an, la ta' endâ' kocca'an. Obu èpaceppak, crat, crat. Cangghâr tabing ada buntut tikus. Ghi' bâdâ antèngnga, Ma'. Dhing ètanya'aghi so' eppa'an, Cong, ma' nga' rèya bâ'na, Cong, pas ngoca'. Na'-kana' mangkèn milenial, kan. "Ah, Bapak, ini potongan Surabaya punya." Oh, Surabaya punya. Ini gaul, ga? Enta' onèng ngartèn gaul, Ma'. Gaul nèka berasal dari kata gaul, artèna jhârângkong. Malè tao, bân. Abu, sè ètèndhâ ternyata orèng barat. Orèng turis sè ètèndhâ. Mon orèng barat, orèng turis ada buntut tikus di belakang, pantas. Kenapa? Orangnya tinggi, kulitnya putih, hidungnya mancung, buntut tikus, pantas. Rèng Tamberru. Sè la nè'-kènè', celleng, èlongnga pèpè', obuna palanjhâng buntut tèko. Nga' wè-ruwè, Ma'. Mara rapa teppa', Lè', yâ. Ella ta' osa adhânèndhâ. Mon orèng turis rowa patot. Anapa? Orangnya tinggi, kulitnya putih, hidungnya mancung, buntut tikus, pantas. Rèng Madhurâ. Salala orèngnga celleng, nè'-kènè', èlongnga pèpè', pas abunto' tèkos nompa' Vespa, èpa'-kèpa' polè Vespana. Pas èpalanjhâng, bâdâ polisi tèdung mental è budi, Ma'. Pas bâdâ sowè-rowè, tao wè-rowè, bâ. Mon bâdâ yâ glundung-glundung, glundung, wè-rowè nyamana, yâ. Duh, la. Ambu sè ngajhi, yâ. Ngartè, yâ? Pong-pong ghita' èpaceppak, bân. Begitu juga al-mar'atul mutarajjilah, orèng binè' jhâ' kè'-malakè'. Mon binè' pabinè'. Mon binè' la obun lanjhâng dâ' iyâ, yâ. Bâdâ sè obu' pandâ'? Ah, bânnya'. Iyâ, mon satèya akodhungan theng-ghântheng, ghi cakep, kelihatannya cantik, bagus. Mon la entar ka Jhâbâ, Ma', padel-model, Ma'. Pangangghuy kaos serret, dâ' emma', ah. Acalana serret. Tellasan ghi' buru, uhu. Nèng arè' lancor, onèng arè' lancor, biya. Oh, jhâ' la rèng kanto nèng arè' lancor. Kamma rè' lancor gitu ya. È Mekkasân ghi bhender sampèyan, ghi. Nah. Abâghi buru tellasan panèka, paham, ma'. Aghâdhâ nè'-binè'. Pas ajhulun kabbhi alèng-lèng atawaf nèng arè' lancor. Arapa can ghulâ? Èngghi ajilbab kèng kadhâng-kadhâng pakaiannya serret. Èngghi mon sè koros, mon sè lempo, ma'. Abu ghâjâ' polisi tèdung ètabun, ma', adil-bundel, ma'. Èngghi can dhibi' aghâjâ, polisi tèdung bânnya'. Jhân èjhelling bân rèng lakè', wah, jhân yut-maliyut. Èjhelling dâri burin, nga' lu-bellu burin. Tao lu-bellu, bân. Pukul. Ella jhâ' sapanèka, Bu, ghi. Orèng binè' macem jârèya can Rasulullah, kasiyatun ariyat. Orèng binè' macem jârèya akalambhi kèng abhângkang, abhângkang kèng jangankan surga Allah, bâuna sowarghâ la ta' kèra. Napa polè sowarghâna Allah? Jârèya akalambhi kèng abhângkang, abhângkang kèng cokop kayak gini, Bu. Orèng binè' nèka memang harus tutup aurat, cuman ta' nyèksa. Akadhi mangkèn nèka, kelihatannya cantik banget, ghi. Auranya nampak, wajahnya bening. Kenapa? Pantas. Abu, jhâ' kadhâng pas modi la kodhung, Ma'. Èngghi mon pangajiân, mon entar ka mantor, pas jung-tègghiyân cung-cung, jhâ' nèka. Rombongan binè'an dâ' emma, Gedhung Karesidenan Mekkasân. Acara apa? Manten. 10 bigghi' jung-tègghiyân cung-cung, jhâ' nèka, ghi. Kan bâdâ rè'-bâri'ân kassa. Potongan obu', toron dâri mobil, taghâdhuk, Ma'. Mon lanjhâng ta' ponapa. Nèka kan cung-cung tègghâ jhâ' nèka, ghi. Jhâ' dâ' remma jhân ghulâ. Ih. Model cung-cung tadâ', mangkèn model kodhung rèng binè' laèn, Ma'. Obu, paè palè'lè' kalè'èra. Ghâghâ ta' kennèng nyabâ sanèka, ghi. Ta' nyèksa, Bu, Islam, Bu. Torè napa teppa' nga' nèka bhâi cokop. Obu, èyo, torè palèng-lèng. Ghâghâ ta' kennèng nyabâ sanèka. Dhi budina nèng mantan èangka'è sè ghuring, sè maso' ghun sasèndhok, Ma'. Anapa? Tacekkel. Ghun sasèndhok, cuman rèng binè' cerdasan bân rèng lakè'. Meskipun cuma satu sèndhok sè ghuring maso', pas attas sè èbukka', Ma', sè ghuring maso' ka dâlem tas. Ya Allah, ambu ta' osa nga' nèka, Bu, ghi? Ngartè, Bu? Kajâ' model, Ma'. Polè kadhâng mon mellè kaèn, Ma'. Mon rèng lakè', kan? Mon tellasan mellè kaèn, èjhâi'. Untuk apa? Ka', jhâi'aghi ka tokang jhâi'. Untuk apa? Saya buatkan baju koko untuk saya pakai sholat hari raya Idul Fitri. La marè, Ma'. Mon sampèyan, Bu, mellè kaèn bânnè langsung èsèkot, cè' èpalèng-lèng ghâllu ka tatangghâ. Bâ' cocok ka sotang rok rèya. Sotang tas bârnana mèra pink. Nah, saopama. Pas ghi' ngoca' ka tokang jhâi', "Lè', jhâi'aghi dhu nembu ghârâ, Lè'." "Iyâ, Bok, bânnè masalah iyâna, Lè'. Paghânthengngaghi, paseppannaghi, ro. Polana tang la-bhâlâ sè dâri Jhâbâ dâteng, Lè'. Tellasan satèya." Engko' tako' kala, Lè'. È bâdâ remma, arowa, settè' dina'an rowa, Lè', ma' lè metto teng-kentengan engko'. Ah, sè pentèng la panyeppan settè'. Èngghi can sè ghellâ' mon sè koros. Mon sè lempo, ma', èsettè' kanto' ngolpa kanto'. Duh, ten saporana, Bu, aghiyâ, Bu, nas-panas, èngghi. Èngghi, sala nas-panas, èsson ta' patè kèdhing, men, èngghi. Ta' napa, Bu, èngghi? Èngghi. Terros, ghi? Jhân ghi' ngènom ghâllu. Dâremma? Jhâ' sabâ' è adâ'. Bhunten kèng ghun karo aghiyâ, ma'. Polana nas-panas bânnè, ghi. Dâ' can sè ghellâ' mon èsettè' kanto', ma' lè metto teng-kentengan, ternyata ngolpa sè kanto', ghi. Ah. Lha nèka yang kedua. Yang terakhir kata Nabi, "Kalau umatku pingin selamat dunia akhirat, jauhi tiga perkara ini. Yang pertama adalah al-aqqu walidain, yang kedua adalah al-mar'atul mutarajjilah, yang ketiga ini adalah wad-dailuthu." Dayus. Onèng dayus sampèyan? Bu, onèng, Bu? Wad-dailusu, otabâ dayyus, tidak pernah akan masuk surga, kata Nabi. Napa dayyus panèka? Dayyus nèka sapanèka. Èdingngaghi, pas lobâr. Bâdâ orèng ka'anto nèka orèng lakè' la andi' binè, ghi' lebur ka binèna orèng, bâdâ? Oh, bâh, bânnya' malolo biya. Hah? Bânnya' ongghu. Iyâ, olènga polè. Enten polana bânnè Jakarta ka'anto nèka. Bâdâ nèng ka'anto orèng lakè' la andi' binè, ghi' lebur ka binèna orèng, bâdâ? Ambuwi ta' kèra maso' sowarghâ. Èdingngaghi nèka, nèka Rasulullah sè adhâbu, ghun bâdâ, Pa', Ma'. Itu pun bukan cuma tidak masuk surga Allah. Rasulullah ghi' nambâi, "Wa la yanzuru ilaihim yaumal qiyamah." Ta' bhâkal èabâs bân Allah ghu'-agghu' nèng akhèrat. Ta' èabâs, Ma'. La dhing Rasulullah adhâbu nga' nèka, sahabat acerrèng, Ma'. "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah," acerrèng. Ètanya'aghi bân Rasulullah, "Apa ma' nangès kabbhi jârèya?" Sahabat pas ngoca', "Rasul, ajunan adhâbu, 'La yadkhulunal jannah,' tidak akan pernah masuk surga. Abdhina paham, Rasul. Mungkin karena dân ghulâ waktu hidup di dunia alako maksiat malolo, tidak pernah mengikuti perintah Allah. Tapè makè dân ghulâ èpamaso' ka naraka, saya masih punya harapan. Tatkala dân ghulâ èsassa nèng apoy naraka, begitu soccè, punya harapan untuk masuk surga Allah. Tatapè na ajunan ghi' bhuru nambâi, "Wa la yanzuru ilaihim yaumal qiyamah." Bhâkal ta' èabâs abdhina ghu'-agghu' nèng sowarghâ bân Allah. Pas dâ' ka'emma dân ghulâ. Nèka cerrèngnga sahabat, Pa'. Dhâddhi, sampèyan nèka mon la andi' binè, jhâ' aghânggu binèna, otabâ sabhâligghâ, Ma'. Orèng binè' la andi' lakè, ghi' lebur ka lakèna orèng, bâdâ ghi? Apa bânnya' kèya, Ma'? Yâ, dâ' rèya. Enten napa yulâ ka polè? Bu, atanya ka pa'-bapa' ghulâ. Bâdâ nèng kanto, Ma', orèng binè' la andi' lakè, sènga', la andi' lakè, ghi' lebur ka lakèna orèng, bâdâ? Ah. Ta' maso' sowarghâ sampèyan, ghi. Bâbânnè sampèyan maksoddhâ orèng sè alako nga' panèka. Paham, ghi? Ampon, na, Bu. Pa', orèng binè' raddhin nèka ghun 3 meter. Ih, wah, cantik banget anak itu. Kenapa? Itu, orangnya putih, wajahnya bening, baunya harum, ghun 3 meter ini ya. Dhing la semma' padâ so binèna sampèyan. Begitu juga, Bu, rèng lakè' ghântheng nèka ghun 3 meter. Wah, ganteng banget kiyaè rowa. Dâ' remma. Wajahnya, hidungnya mancung, ada kumisnya dikit. Pahèna kèrèna ro maso' ka èlong, yâ ghâliyâ. Ampon, yâ, sapanèka. Hi. Dhing la semma' ghânèka padâ so lakèna sampèyan. Hi. Kaèmanè lakèna sampèyan, Bu. Paham, ghi? Judhu panèka Allah campur tangan di dalamnya. Jodoh, Allah campur tangan di dalamnya. Di mana ada ayat-ayat Allah yang diawali dengan kalimat tasbih, Allah campur tangan di dalamnya. Contoh, "Subhanalladzi khalaqal azwaj," Maha Suci Engkau, ya Allah, yang telah menjodohkan manusia antara rèng lakè' bân rèng, dhâddhi judhu Allah campur tangan. Mangkana judhu acem-macem. Bâdâ sè lakè' ghântheng, sè binè' raddhin, bâdâ? Bâdâ. Bâdâ polè sè binè' raddhin, jhâ' raddhinna, ghi. Sè lakè' bâ'-jhubâ'. Sè la jhubâ' nè'-kènè' akento'an polè, ghi. Bâdâ, ghi. Cuman karena itu jodoh, Allah campur tangan di dalamnya. Otabâ sabhâligghâ, bâdâ sè ta' patot judhu bânnè. Sè binè' orèng lanjhâng rajâ, Pa'. Lanjhâng tèngghi rajâ, tabun jeddhut. Mon ajhâlân ka' sapanèka. Apa sè lakè' nè'-kènè', Ma'? Koros, dhing ajhâk mantan, ètal-pentallaghi sènggu' alèt. Cuman karena itu jodoh, Allah campur tangan di dalamnya. Paham, ghi? Kè nèserra lakèna, Bu, ghi? Jhâ' tak-bettak malolo, Bu, nèser. Asoroy abit ghâllu. Dâmma polè, ngejjhit rèng lakè', Bu. Dek, sanèka, ghi. Ah, tapegghâ. Kè la neng-enneng kassa. Abâ ngejjhit. Rèng binè' nèka ta' osa sampè' aghigir, Ma'. Ghân makembung pèpèn cora' ajâm salembung kassa. Dhâddhi lakè' nèka ngejjhit, Bu, dek, dhi budina jantongan, matè. Asoroy abit ghâllu. Dâmma'a. Andi' parfum anyar, cet, cet. Ollè dimma jiyâ? Ngejjhit dek, di budina matè. Kènè' sèrè ghi. Mangkana hasil penelitian, bânnya'an orèng lakè' matè kaadâ' ètèmbhâng rèng, anapa? Jhit ngejjhit. Kadhâng napa ghu-lagghu è langghâr, ka' sè bânnè napa? Napa dhâna sakè', Bu, ghi? Èngghi jhâ' rèng-rèng lakè' ghun ghâwât, ma'. Wuh, tèngghi rajâ, songot nyatar, jawara, tokang tetta'. Adâ' rèng bângal. Iyâ, adâ' binèna, ma', kercet, ma'. Ka'emma, Bu, ghi? Ghânèka jhudhu, ghi? Apa makè ghulâ, ma'? Mon padâ ngala' karebbhâ dhibi', terro mèlèya ghulâ. Ghulâ mon ngala' Allah tidak campur tangan, makè ghulâ terro mèlèya. Ghulâ terro andi'â rèng binè' sè raddhin, yang tinggi, kulitnya putih, wajahnya bening, baunya harum, kaya raya, anak tunggal, eppa' so embu' sè pera' matèya. Ghi. Abâ' kan mon terro mèlè, cuman Allah campur tangan di dalamnya, abâ' cuma berusaha. Paham, ghi? Èngghi, ngartè, Bu? Abâ, la andi' lakè paghi' lebur ka lakèna orèng. Arapa mon nga' rèya? Iyâ, jhâ' rèng tang lakè ta' alako. Tang lakè jiyâ ta' alako. Dhâddhi engko' mènta bâlânjhâ ta' èberri'. Ah, mon abang rowa, engko' mènta pulsa èberri' abang. Hi? Ah, kalakèn ghun ngoca' kaka', kalakèn orèng pas ngoca' abang. Kadhâng bu-sebbu pas SMS kalakèn orèng, "Abang, sudah bangun, Abang?" Cèthagghâ bungkol jiyâ. Apana sè bangun? Abâ ghu-lagghu, ma'. Ampon, jhâ' sapanèka, ghi. Ta' kèra maso' sowarghâ. Jhâ' panèka ta' alako, Bah. Kalakowan kennèng tèro, rejekkè ta' padâ, Bu. Kalau seorang istri dalam rumah tangga punya sifat qanaah, maka bisa kita mengatakan, "Baiti jannati, rumahku adalah surgaku." Tapè mon rèng binè' ta' qanaah, ma', "Rumahku adalah nerakaku." Abâ' dâpa' ka roma kobhur sè molèya, dhing lolossa dâpa' ka roma tèdung. Kenapa? Istri tidak qanaah. Menerima apa adanya, ghi. Mon sampèyan andi' sèfat menerima apa adanya, "Rumahku adalah surgaku, baiti jannati." Kalakowan kennèng tèro, rejekkè ta' padâ ghuruna, rejekkèna ta' padâ nelayanna, rejekkèna ta' padâ dhâghângnga, rejekkèna ta' padâ ustadda, rejekkèna ta', jhâ' agrunggung. Aro ustad, aro ghuru, aro dhâghâng bisa beli mobil. Bâ'na molaè lambâ' sepeda motoran malolo. Ngejjhit, Bu, dek. Paham, ghi? Kalakowan kennèng tèro, rejekkè ta' padâ. Kadhâng ghi' ngoca', "Ta' bisa, Kèyaè, mon ta' alako, ta' andi' pèssè." Cèpon sèra. Kaulâ acarèta bâ lobâr, ghi. Ta' napa sèttong-sèttong, ghun. Orèng ta' parcajâ jhâ' kalakowan kennèng tèro, rejekkè ta' padâ. Ollè kaulâ acarèta, ghi. Bâdâ na'-kana' binè' nè'-kènè'. Sakola madrasah diniyah, Asy-Syafi'iyah, conto, conto. Na'-kana' binè' asakola madrasah diniyah kellas 2. Ongghâ ka'-bungka'an. Ta' kato'an. Ètemmo bân ustadda. Sèra ustad ka'dinto nèka? Nyamana, Tung, conto-conto bhâi, sèra? Ustad sèra? Ustad Pandi. Andre. Kamma Tad Andre ghânèka? Ta' langkong Tad Andre, conto panèka. Lè na'-kana' binè' nè'-kènè' kassa siswa kellas 2 madrasah, ongghâ ka'-bungka'an ta' kato'an, ètemmo Ustad Andre. Adhu, bhing, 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 bhing. Maongghâ ka'-bungka'an, sala ta' kato'an, dhâggi' loka, toron. Ghighir, Ma'. Toron, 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 toron. Toron, Ma'. Dhing la toron na'-kana' binè' nèka, pas èberri' pèssè Ustad Andre. Ngala'aghi pèssè dâri kantongnga. "Ya', Bhing, pèssè 20.000, molè. Kabelli kato' dâ' essa." Jhâ' dhi' aghellâ' ghi' ta' marè nèka. Kabelli kato' dâ' essa. 20.000, Ma'. Jhâ' nyamana na'-kana' madrasah, Ma'. Kellas 2 ollè pèssè 20.000 pèrak, Ma'. Berka', Ma', molè ka romana. 20.000, 20.000, 20. Na'-kana', Ma'. 20. Dâpa' ka romana temmo sombun. Ollè dimma jiyâ pèssè 20.000? Can embu'. Èberri' Ustad Andre. Ma' aberri' pèssè ka bâ'na. Engko' parlo ongghâ ka'-bungka'an, Bu. È dimma? È madrasah. Engko' ta' kato'a. Lu ètemmo ko' Sutan Andri soro toron ko'. Pangèra ghi' pèssè kantong 20 èbu, soro molè, soro ghâbâli kato'. Paham pon mèkkèr, ah, ajiyâ kasdam, Bing. Apa kasdam, Bu? Kasab dhâmang. Maksoddhâ dâ' remma? Iyâ, engko' terro ollèya ghi' 20 èbu, can embu'. Artèna embu' terro nèndhâ, Ma'. Ah, ghi. Bâgi dhingngaghi nèka, kalakowan kennèng tèro, rejekkè ta' padâ. Nèka contona. Dhi-budhina embu' ngoca', "Bing, engko' aterraghi, Bing. Ka'-bungka'an dimma? È adâ'na madrasah, Bing." "Iyâ, Bu'. Aterraghi engko'," can embu'na. Eppa'na samènggu la sakè' ta' alako. Engko' terro ollèya pèssè 20 èbu kèya. Ngejjhit sè ana', ah, embu' dâ' remma rèya. Karna tako', Ma', èyaterraghi, Ma'. Èyaterraghi, sambi ngoca' embu' neng pèkkèrra, "Mon tang ana' ongghâ ka'-bungka'an ta' kato'an ollè 20 èbu, apalagi saya yang lebih jumbo." Wah. Can sè embu'. Ah, ngenna, ngenna. Jadi aghellâ' lo, ghi. Cerita singkat, sudah nyampe di madrasah. È dimma, Bing? Arowa, Bu', ta' ka'-bungka'an. Ghu ta' pas ongghâ-ongghâ embu', Ma'. Terro pèssè 20 èbu, ongghâ ka'-bungka'an kalabân sarat sè padâ. Ngartè kan? Ta' osa terrangaghi, ghi. Ongghâ ka'-bungka'an. Dhing dâpa' ka attas. Ternyata Ustadz Andre ta' lem toron, ta' lem keluar, Ma'. Pas embu' nèka enga' dâ' ka Allah, "Ya Allah, ya Rabb, abdhina enga' dhâbuèpon Rasulullah, 'Ad-du'a'u madlum mustajabah,' doanya orang teraniaya akan selalu dikabulkan oleh Allah. Lakè dhân ghulâ sakè', ya Allah, satu minggu panèka ta' alako, ta' langkong pajhâlânnaghi Ustadz Andre è bâbâna dhân ghulâ, ghun marè ngoca' dikabulkan oleh Allah." Pas keluar Ustadz Andre, Ma'. Pèrak sè embu', 20 èbu marèn. Ah, tan ngennangèn sè embu'. Ustadz Andre ngatèla panèka, Ma', ngatèla bur-lebuna. Pas ajhâlân kèng lèma ta' tolè kèya. Cerdas Ustadz Andre. Ah, lèma ta' tolè. Embu' lè pèrak, 20 èbu. Begitu Ustadz Andre bâdâ è bâbâna ka'-bungka'an, ternyata embu' ta' èpatoron, Ma'. Ustadz Andre pènter, nemmo bur-lebuna, pas ghi' aroko' èpaabit. Aroko', ghi. Sè embu' engko' rèya ta' èpatoron, can embu' sè nèka, ghi. Dhi-budhina Andre, Ustadz Andre ngejjhit, Ma'. "Abu, Bu'! Bâdâ bâ'ân, Bu', è attas, Bu'." Pèrak, Bu'. 20 èbu marèn. Lah, nèka ternyata ghi' ta' èpatoron, Ma'. Ghi' ènyanyè'è ghâllu bân Ustadz Andre. Sambi èduding pèhè nyanyi. Nyanyi sapanèka. "Di sana tempat lahir beta." Ngartè, Bang? Ustadz Andre jhâ' rèng cerdas, Ma'. Bânnè èpatoron embu' bânnè. Ghi' èduding ghâllu. "Di sana," jadi, "tempat lahir beta." Pas ter-mangetter. Dhi-budhina embu' peggel. "Patoron ko', Tad, la ghellâ' ko' la." Pas èpatoron, Ma'. Pas ghir-maghighir. "Adhu, Bu'," cit-mangeccit, padahal la tao. "Abu, dhâddhi bâdâ bâ'ân, Bu'. Toron, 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 Bu'. La towa, la dhâplok, la kèro', toron." Toron laonan, Ma', sambi neng pèkkèrra, "Mon tang ana' 20 èbu, apalagi saya yang lebih jumbo." Toron, Ma'. Apa yang terjadi? Begitu nyampe di bawah, Allah punya rencana lain. Tad Andre pas makalowar pèssè, Bu. "Iyâ, Bu, pèssè, Bu. 2 èbu. Molè, Bu. Kabelli silet, Bu. Cokor nako', eh." Kan sini. Bâ, nèka bânnè ressem nèka. Conto. Kalakowan kennèng tèro, rejhekkè ta'. Kènga'è nèka. Kodhu entar ka laèn embiyan. Maksoddhâ can sè ghellâ', makè lakèna sampèyan padâ sopèrra bân lakèna tatangghâ, rejhekkèna ta'. Padâ pagawayya, rejhekkèna ta'. Padâ kèyaèna, rejhekkèna ta'. Kènga'è, padâ moso na'-kana' sombu' nèka. Ana'na ongghâ ka'-bhungka'an, ta' kato'an, ollè 20 èbu, soro kabelli kato'. Sè embu' ongghâ ka'-bhungka'an kèya, èberri' pèssè 2 èbu, soro kabelli. Ngartè, embiyan? Ngartè, Bu? Oh, ngartè. Mon ngartè, tanya'aghi, yâ. Dâpa' ghân ka'emma ceramah ghulâ torè. Silet. Adâ' payar, yâ. Engko' apidato sajjhâm lebbi la nas-panas atowat. Dhing ètanya'aghi, "Dâ' emma tang pangajiân?" Silet. Pas sè èkèngè'è ghun silet, berarti tang pangajiân gagal, ya. Padahal bâdâ tello' èterrangngaghi, pas ghun sè èkèngè'è si. Bânnè nèka, Bu, ghi. Ghânèka ghun conto. Saya khawatir, mon pas ghun karo silet sè èkèngè'è, tako' panjhennengngan molè ka dâlemma. Ètanya'aghi bân lakèna, lakèna ta' sempat hadir. Hadir pangajiân, Lè'? Iyâ, Ka'. Sapa sè ngèssè'è? Wa' ma' Kè Torik dâri Jungcangcang Mekkasân. Apa essèna pangajiânna? Adhu la, Ka', silet, silet. Bânnè sapanèka, lho. Oh, cabbhi. Wah, sè èkèngè'è ghun dhiyâ. Nèka, sè èkèngè'è ghun cabbhi sosi. Kaulâ kobâtèr, kobâtèr. Berarti gagal pangajiân kaulâ nè. Tako' panjhennengngan pas ghun karo ènga'-nga' panèka. Tako' Kè Bustami taon dâteng ngonjhâng kaulâ polè. Pas kaulâ dâteng, pas so sampèyan pas èjhulugi, "Ya', ma' Kè Silet dâteng." Bânnè, lho. Ampon, Ka', jhâ' nya'-bânnya' ghi, lesso kaulâ. Ghi, moghâ-moghâ keterangan sakonè' amanfaat dâ' para panjhennengngan sadhâjâ ghi. Terutama dâ' bhâdhân kaulâ dhibi'. Amin ya rabbal alamin. Saporaan, Bu, ghi. Adâ' jhung dusaan, moghâ-moghâ sampèyan sè marèn tellasan panèka dusana èsapora kabbhi bân Allah. Amin. Kalakowan bhâghus sè ètarèma bân Allah, amin. Odi' neng è dhunnya moghâ-moghâ odi' yang husnul khotimah, amin. Ghu-aghu akan dimasukkan ke dalam surga yang penuh dengan kenikmatan Allah, amin ya rabbal alamin. Alè'-alè', wisudawan dan wisudawati yang saya hormati, sebenarnya saya pingin mau bincang-bincang banyak, cuman karena nuansa terlalu panas dan kondisi badan, jadi saya harus hentikan sekarang ini ceramah saya, ya. Sebenarnya engko' terro bit-abit sobhân. Cuman kata peribahasa, di mana ada pertemuan, di situ pasti ada. Sekali lagi, di mana ada pertemuan, di situ pasti ada. Oleh karena itu, izinkan saya untuk meninggalkan tempat ini, tapi bukan meninggalkan tempat selama-lamanya. Kapan kita akan kembali untuk ketemu lagi, oke? Sekali lagi, terutama dâ' alè'-alè' wisudawati yang cantik-cantik ini, ya, izinkan saya meninggalkan ini. Meskipun dhân kaulâ harus meninggalkan tempat ini, tapi bukan untuk meninggalkan selama-lamanya. Percayalah sekali lagi bahwa saya meninggalkan tempat ini, percayalah sekali lagi, di hatiku pasti ada kamu. Nah. Akhirnya, bhâdhân kaulâ mengucapkan banyak terima kasih. Summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.